100 years ago. Ci wä thɔr mi di̱i̱t thɔr car wi̱i̱ mun. I̱ kap yɛ duɔl. Ciɛ jek. Cɛ wä. Ci wä thɔr mi di̱i̱t thɔr car wi̱i̱ mun. Nɛy kaan kiɛ wä yiër. Bak, bak, bak cikɛ wä. Thilɛ. Gat dee jat ɛ bä thɛm mi nak mi dee no̱o̱ŋ gat dee kɛ. Ni yiër jiɛk. Ni kual a wa tɛɛr ɛ ji̱ mɔ. I̱ ci ɛ mat. Ŋu bi bi cuŋ yiër ŋäc yɛ a jat ji̱n yɛ rup la rɔm. Ŋäc ji̱n lueer jiɛɛk lo̱ŋ mɔ. I̱ jay yiër ti rɛy diaal mɔ bärɛ ji̱ lɛl gua̱n. Kɛn na rɛy thilɛ kɛn mɔ. Kɛn ran lueer ma wa ti rɛy. Duŋ no̱o̱ŋ. Ja̱ŋ lɛl kuɛth. Yiër thil ni tuɔɔk. Ci wä yiër ɛn ba̱ŋ. Ci yɛ rup la rɔm ni ciaŋ. Dam a piny thiaŋ mi na wi̱c gan. Kan jiom na na luth na na luth bäkɛ. Bith diɛn. Kä yɛn la mɛy kɛ nɔ. Kä bith mɛ dee ran jat kɛ cäŋ gua̱th thɛrɛ. Tial di bith ci nyuar ŋök. Cɔal nyuar ŋök di kä nyuar ŋök lɛl jɛ ba. Ɛn a yieth la yil nɛ. La tem mɛ rɛy ci na thɛr. La yil nɛ dɛ. La jiɛ. Ca no̱ŋ dit luay nɔmɔ i̱ ŋa̱t ŋi̱i̱ rɛy la wee. Cu nyɔk kɛn nyɔk bith. A wee rɛ bith di bɛ lɔ kä gat tuɔc. Ci bith ci jakä ba bith mi cian. Cu nyɔk käm nyɔk ɛ nyɔk la kä niany dɔ kɛn yua pun rɛy jɔk. Kɛn go̱o̱k naŋ lulu. Bi̱i̱dä nɛmɛ bä riɛl nɛkɛ jɛ rɛy ja̱ bä nɛkɛ jɛ ni ca jatdɛ. Cual i̱ nyuar ŋök. Bi̱i̱dä di̱i̱t lo̱ŋ mi ŋäc guur ni wal ki ŋäc mamadu jɛ cɛ kɔn mac jɛ. Bith ɛmɛ bɛ wä ŋic kä bith ɛmɛ ɛ nyuar ŋök. Ci bith la jat ba guic ɛ jɛ agɔr. Cɛ bä jat mi wa cak wä may kɛ jɛ lɛ ni may mi wä rum lɛ. Kɛ kɔr thaap bä kɛl kɛn ɛmɛ. May di lo̱ŋ.